Uh, Oke, saudaraku, saya lanjut mancing lagi. Ikuti keseruannya seperti apa, saudaraku. Salam persaudaraan, salam satu joran, saudaraku. Oke, saya langsung coba. Semoga ada cintanya, saudaraku. Oke, ini umpannya saya menggunakan udang, saudaraku. Ini udangnya saya sudah pasangkan. Saya langsung coba. Semoga ada cintanya, saudaraku. Mantap. Mantap jiwa. Strike perdana, saudaraku. Oke, saya coba lagi. Bismillah. Mantap. Oke. Mantap jiwa. Oke, lanjut. Oke, saya cari lagi di sini. Babon naik. Oke, saudaraku, saya coba pindah spot. Dan dari tadi ikan kecil yang makan, saudaraku. Coba di bagian atas, semoga di sana ada babonnya. Oke, mantap. Oke, dapat satu. Ini ikan kesukaan saya, saudaraku. Ini kalau saya
ikan paling enak saudaraku ini, seperti ikan gabus tapi dia agak pendek ini. Oke, kita lanjut. Mantap. Hmm. Mantap, mantap jiwa. Oke mas bro, dapat ini dia, mantap jiwa. Jos kandos. Oke, lanjut. Oke, saya lempar lagi. Mantap. Oke, lanjut. Lumayan ini. Mantap. Oke saudaraku, sekian dulu video dari saya. Karena harinya sudah sore, saya pamit dulu. Ikuti petualangan mancing saya selanjutnya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Oke, terima kasih. Mantap.